Ka YouTube channel in ra lengtu u le nau, nan kut nem ka lo kai. Tuihsun ah tawitein ṭhanso na duh len timi thupi hmangin forhfial awknak le sawm awknak kan nei ding a si. A thlirtu u le nau lakah ṭhanso duh lo kan um maw? Ka zum lo. Zo tapoh hin ṭhanso kan duh. Amah lawngte cu mi tampi cu kan ṭhangso lo. Kan pumpak nun ah siseh, kan zir le thiamnak ah siseh, kan hnaṭuannak ah siseh, ṭhanso lamnak in mi hrekkhat cu ṭumsuk asilole tlaniam sinah kan um ṭheu. Ruangah tuihsun ah na tuahmi tinkim ah na nun ah ṭhanso na duh a si len, hi thungate hi hminsin awla von tuah ve hman na ṭhathnempi ka zum a si. A pakhatnak ah ṭhanso na duh a si len ca siar tengteng aw. Nikhat ah ca siar dingmi cabu in a si lo hmanah online parih ca ṭha a si. Nangmah a lo bawm theitu ca siar dingin thuti tluknak nei aw. Ziang ruangah ti si len, cuin na siarmi ca ṭha in na thinlung, na ruahnak kha a cakter ding ih, na hmuh ban lomi a lo hmuter ding ih, na tumtah ban lomi tiang tumtah nei thei dingah na khuaruahnak khal a tumter ding a si. Curuangah nangmah ih hnaṭuan lo le na pumpak nun thawi pehpar aw in a ṭulmi pohpoh hmu ngah kai ngah dingah ca hi siar rero aw. Thuthang khal siar aw, thei aw. Culawng hman si loin Pathian thu le thu le hla ṭha siar in na tikcu caan nikhat ah minit 5, minit 10 a si len nazi khuai tal tiin maw caan ca siarnak ah pe tengteng aw. Ca a siar ringringmi a ṭumsuk ka thei dah lo. Theihnak zawngah an ṭhang, an theih nana cun an theihmi khan tuahsuak dingah an nunnak kha a mawng ṭheu a si. Curuangah ṭhanso na duh a si len pakhatnak ah ca siar aw. Ca siar na daithlang a si len tharthawh sal aw. A pahnihnak ah, voi hnih khat cu ca siar khal hi kan nin caan a um ih, kan paih lo caan a um. Cuvek caan ah na tuah ding ih ka lo sawm duhmi cu mi hlawhtling pawl ih thuanthu zingzoi aw le ngai aw. Mi pakhat mi hlawhtling, mi ropi, mi lar, mah le dinhmun i zir ih na zohsauhmi pawl khi zan khat thil tui khi tiin um an um lo. Harsatnak pahtlangmi a si lo len, cutivek khativek ka ton tehmi ihsin cutin ka rung cang ti khi dunglamah thuanthu an nei thluh. Curuangah nangmah ih na ngaithlak thei cin, na ṭong ih na thiam cin, Lai ṭong a si maw, Mirang na thiam le Mirang a si lo le, Kawl na thiam le Kawl tiin mi hlawhtling pawl le mi ṭhangso rero pawl ih thuanthu khi ngai ṭheu aw. An simmi, an relmi, cumi pawl kha ngai ringring aw. Cumi pawl hmangin lungtat cu anmah le anmah an rawt rero a si len, a netnak ahcun kha meisa tiang a suak thei, a alh thei a si. Lungtat cu a tat hriam aw ti vekin minung khal hi mi hlawhtling a si lo len midang mi pitling pawl nunnak hmangin thazaang kan ngah sal ṭheu a si. A pahnihnak ahcun mi hlawhtling pawl ih thuanthu ngai ṭheu aw, siar ṭheu awla cumi pawl hmangin thazaang la aw. A pathumnak ah taimak suah in zir aw. Zirnak timi hi a thupi tuk lawmmam. Mino na si le na hrangah a thupi bikmi cu pakhatnak ah Pathian, a pahnihnak ah zirnak a si. Zirnak na nei lo si len khuitawk khuikhua na thleng a si khal len zalennak taktak a um lo. Curuangah Mirang ramah na um maw, Kawlram ah na um maw, India ah na um maw, Singapore na um maw, Japan ah na um maw, Australia na um maw, Canada, Switzerland, Norland tiin leilung tlun ram cangkang le ram nuam bikbik khal ah um awla zirnak thiamnak na nei lo a si len mi kut tangah sal bangin mi hnaṭuan duh lo mi ṭuantu an um thotho ding. Curuangah ṭhanso na duh a si len cu zirnak ah na umnak hmunhmun ah, na thlennak hmunhmun ah na caan hmang aw. Na thiam thei dingmi taimak suah in zir aw. Zirnak in investment tuah aw. A hleice in mino hrangah ka lo forh duh si. Tu ah bang zet ih hna ṭuan ciamco hnakin na hrangah mino na si le cu zirnak thawn investment na tuah caan a si. Zir caan ah na thiam dingmi na thiam, na zir ngah a si le cumi cun na dam sung daih in zalennak a si lo le hlawhtlinnak, ṭhansonak ah a lo thlen ding a si. Curuangah taimak suah in zir aw. Upa cia kan si khal len tlawngkai kher lo khal in kan hmuh tonmi hmangin a phunphun in zirnak hi kan thih tiang ih thlah lo ih hruaitu kan si ngat ah phei cun nitin zirnak in caan ṭhangso dingin kan hman a ṭul si. A pathumnak ah na tuah theimi tuahsuak aw. Cui cabu na siarnak hmangin siseh, mi hlawhtling pawl ih thuanthu na zingzoinak le na ngaithlaknak hmang le na zir reronak ihsin na tuah thei dingmi thu ṭha hla ṭha kha neta le ka tuah leh ding ti loin tu rori ah tuah suak aw, tu rori ah hmang suak cih hngal aw, tu rori ah cutiin a takin nunpi aw. Cucu ṭhansohnak ṭha bik a si. Mi hrekkhat cu head knowledge lawng, theihnak lawngah kan ṭhang ih tuahnak ah hin, practical ah hin hi kan um lo. Curuangah meeting nak ti vek ah mi hrekkhat cu idea ṭha taktak an phorh suak, ruahnak ṭha taktak mi an hlawm, asinain a tak ih tuahsuahnak ah zohṭhim tlak lo tampi an um ṭheu. Cuti ding kha si lo. Tuahnak hrimhrim ah kan theihmi a tam asile kan tuahmi khal a tam ding, kan tuah thei zat khal a tam ding a si. Hlawhtlinnak lo le ṭhansonak nei dingah a palinak ah a thupi zetmi cu na theihmi a tak ih tuahsuak ding kha si. Himi zawn ah mi hlawhtling le mi hlawhsam danglamnak cu, mi hlawhsam cun information tampi a la, knowledge tampi a la khawm ih asinain a tuahsuak lo. Mi hlawhtling cun a theih sun, information a ngahmi sun kha neta ah ti loin a tuah thei cincin kha a ṭha thei bik suah in a tuah, a tuah ih hlawhtlinnak karbak pakhat in karbak pahnihnak, pathumnak, palinak tiin a kaiso vivo. Curuangah ṭhanso na duh len na tuah theimi tuahsuak cih aw, hmangsuak cih aw. A panganak le a neta bik ah ṭhanso na duh a si len na hmuh le na theihmi midang hlawmsawng vivo aw. Himi hi a thupi ngaingai. Na nunnak ih na sarsuahmi, na hmuhsuahmi, lo le thluasuah na donmi khal nangmai hrang lawngah ti hlah. Midang hlawm aw, midang pe ve aw, midang theihter ve aw, midang hnenah sim than aw. Cutikhan an hrang khalah i tiin thazaang a rak si ding ih, vision ruahnak a nei lo rori khal a rak phur ding ih, thazaang a ngah ve ding ih, na va inspire ding si. Cutikhan na va cakter ding a si. Cun nangmah hrimhrim khal cuih na hmuhmi, na comi le na tonmi le na theihmi, na simsuah reronak khan na thinlung ah na tumtahnak kha a sawhhnget vivo ding. Laitlang lamah cun ban kan lai ṭheu ih bankhur kan laih tikah thing kan phun. Cuih thing kan phunmi kha a hngeh theinak dingah cun, hitihin, kan sun funghreu thawn maw, asilole tuṭhulh tla kan ti ih, cumi khan kha kan sawh ciamco, kan sawh ciamco, kan sawh tam pauh asile a hnget deuhdeuh, a hnget deuhdeuh. Cuvekin na hmuhsuahmi, na thiammi, na theihmi le na comi pawl kha nangmah lawngin duhtawk loin midang hlawmsawng aw, midang hnenah thlen aw, cutiin hlawhtlinnak a si lo len ṭhansohnak na co ding a si. A pakhatnak ah ca siar aw, a pahnihnak ah mi hlawhtling pawl ih thuanthu zingzoi aw, a pathumnak ah taimak suah in zir aw, a palinak ah na tuah theimi tuahsuak cih aw, a panganak ah na hmuh le na theihmi kha nangmah lawng si loin midang hlawmsawng aw. Cutiin na tuah asile na ṭhangso ding, na hlawhtling ding. Ngaitu zate nunnak ah nan ṭhathnempinak dingah Pathian lo thluasuah hram seh. A lungawi.